Nurgalöök läks üle. Eelmisel teisipäeval A Le Coq Arenal kõlanud Venemaa väljakukohtuniku Sergei Lapotškini lõpuvile kohtumisele Nõmme Kalju ja Tudelange'i vahel kuulutas lõppenuks Eesti jalgpalliklubide eurohooaja 2019. Tegemist oli varasemast kahest kirevama ja edukama eurohooajaga. Aga oleme ausad, tohutud rahulolu see lõpuks siiski ei valmistanud, sest nii mõnigi asi jäi kripeldama. Alustades tagumisest otsast, siis Narva Transi kaks kaotust Podgorica Budućnostile polnud kahjuks ühestki otsast üllatavad, sest Ida-Viruma meeskond pole sel hooajal suutnud näidata stabiilsust, mis looks eeldused eurosarjas korralike tulemuste saavutamiseks. Vastane oli põhimõtteliselt igas elemendis selles mõttes meeskondlikult üle, et meie kui meeskonnana sellist kvaliteeti ei suutnud näidata, mis vastased meeskonnana. Just, et 11 meest on kõik väga kõrgest kvaliteedist ja meie, kes siin Premium liigas hetkel viiendal kohal oleme. Kui Trans kaotas mõlemad mängud, siis ükski teine Eesti klubi võidurõõmust ilma ei jäänud. Nõmme Kalju jäi küll esmalt koduväljakul 0-1 alla Põhja-Makedoonia meistrile Škendjale, ent suutis vastu kõiki ootusi korduskohtumise võõrsil 2-1 võita. Otsustava värava lõi 90. minutil praeguseks klubist lahkunud Brasiilia ründaja Liliu, geniaalse kannasöödu andis talle Kalju kapten Maximiliano Udje. Preemiaks kaks mängu 1967. aasta Euroopa meisterklubi Glasgow Celticu vastu. Lootused Šotimaa Hiidu üllatada purunesid kiiresti, sest Kalju kaotas avamängu võõrsil 0-5 ja kordusmängu kodus 0-2. Sportlikust ažiotaasist rohkem pakkusid kõneainet piletihind ja jant teleõigustega. Kaotusega langes Kalju meistrite liigast välja ja sai euroteekonda jätkata Euroopa liigas, kus loosiga oleme ausad tohutult vedas, sest vastaseks sattus Luksemburgi meeskond Tudelange. Võõrsil peetud avamängu kaotas Kalju 1-3, ent väljakul nähtu tekitas kordusmängujel põhjendatud lootuse, et edasi pääsuks vajaliku 2-0 võidu püüdmine pole kaugeltki võimatu, sest Luksemburgi meister oli mitmel moel silmnähtavalt haavatav. Kalju alustaski mängu hooksalt ja tekitas värava võimalusi, mida ei suudetud aga paraku realiseerida. 34. minutil jäädi Vladislav Homutovi rumala punase kaardi tõttu arvulisse vähemusse ja sellega lootused ka kustusid. Tudelange võitis 1-0 ja lõpetas Kalju eurohooja, millele soccernet.ee palus kohtumise järel hinde anda kogenud poolkaitsjal Sander Puril. Ma ei tea, 3+4 võibolla. Ei kasutanud ära seda, ütleme, meil, nagu ma enne ütlesin, meil oli see vastaste näol selline hea loos ja oleks võinud veel nagu amsata kedagi, aga ei saanud kahjuks. Kui Kalju eurohooaeg kätkes endas ka helgeid hetki, siis 4 aastat järjest Eesti meistrivõistlused hõbemedaliga lõpetanud FC Levadia oma mitte. 4 Eesti klubist said just nemad avaringis kõige soodsama loosi, sest vaata, kust otsas tahad, Islandi kõrgliigas tol hetkel 7. kohal paiknenud Stjarnan oli võidetav vastane. Seda tõestas Levadia ka väljakul. Pärast avamängus võõrsil saadud 1-2 kaotust võideti kordusmäng 2-1, asuti lisajal 3-1 eduseisu, ent ei suudetud seda kaitsta. Lisaja teisel üleminutil lubati Stjarnanil lüüa 2-3 värav, mis viis Islandi klubi võõrsil löödub värava reegli alusel teise eelringi. Eurosarjades enim edu kogenud Eesti klubi ehk Levadia teekond lõppes 3. aastat järjest juba avaringis. FC Levadia suurim kodune konkurent FC Flora oli eurosarjades ikka jälle ebaõnnestunud, et mitte öelda põrunud. Sest 26 katsest mõnest vastasest jagu saada oli edukas olnud ainult üks, 2006. aastal Oslo Lünni vastu. Tänavu suutis Flora aga trendi murda, tehes 4 Eesti klubist eurosarjades selgelt kõige kangelaslikuma, meeldejäävama ja edukama etteaste. Flora esimene vastane oli Serbia meistrivõistluste mullune hõbedameeskond Niši Radnički, kellega kohtuti esmalt koduväljakul. Kannatlik tegevus tõi lõpuks tulemuse. Mark-Anders Lepiku ja Konstantin Vassiljevi väravatest saavutati 2-0 võit. Võõrsil mängiti välja 2-2 viik, mis viis Flora teise eelringi, kus kohtuti Frankfurti Eintrachtiga. Saksamaa Bundesliigas mullu 7. koha saavutanud ja Euroopa liiga poolfinaalis Chelsea'le alles penaltiseerias alla pandunud Eintracht oli Floraga hädas. Premium liiga liider andis Eintrachtile kodus vägeva lahingu. 0-1 kaotusseisu jäämise järel lõi Mihkel Ainsalu Vassiljevi söödust viigivärava ja kuigi lõpuks pidi Flora vastu võtma 1-2 kaotuse, tänasid enam kui 8000 pealtvaatajat Eesti klubi püstiste ovatsioonidega. Kordusmängus jäi Flora kaotusseisu, aga viigistas Vlasi Sinjavski superväravast.
Seis oli kokkuvõttes kõigest 2-3 ehk Flora oli ühe värava kaugusel lisaajast. Ime jäi siiski ära. Eintracht võitis ka kordusmängu 2-1, ent Flora eurohooaega polnud võimalik hinnata muud moodi kui rasvase plussiga. Milline hinne Eesti jalgpalliklubidele tänavuste eurosarja esituste eest kollektiivselt oleks paslik anda? Tuletame siin kohal meelde selles samas saates enne eurosarja kohtumisi paika pandud mõõdupuud. Kui nelja klubi peale ei suudeta välja lülitada mitte ühtegi vastast, tuleb Eesti klubide esitus klassifitseerida põrumiseks. Kui saadakse kamba peale jagu ühest vastasest, saab kätte rahuldava, kahe vastase alistamise puhul hinde väga hea ning kolme puhul juba hiilgava. Tuleb tõdeda, et latid said püstitatud liiga madalale ega arvestanud võimaliku loosiõnnega, sest hinnet väga hea hetkel Eesti klubidele andma ei kipu. Põhjus lihtne. Nii Kalju kui ka Levadia langesid konkurentsist duellides, mis olid nende jaoks võidetavad. Need kaks meeskonda ei suutnud oma täit potentsiaali tänavu eurosarjades realiseerida ning see valmistab pettumust. Samas Kalju võits Skendia üle ning FC Flora eurohooaeg tervikuna aga sügavalt rahulolu. Seega kokkuvõttes tuleb anda Eesti klubidele tänavuseks hindeks hea. Euroopa kontekstis ei osutunud aga edukaks ka eurohooaeg, kus neljast Eesti klubist kaks suutsid alistada endast tugevama vastase. Euroopa jalgpalliliidu kõrgliigade edetabelisse teenisid sel suvel Eestist vähem punkte ainult Albaania, Põhja-Makedoonia, Moldova, Malta, Island ja San Marino. Ehk Eesti klubid pälvisid Euroopas 55 riigi seas 49. koha.